APHLC asong pen longvak kedam atum vangbom vangbomsi kedamtang Thangthang niphai 15 ajo Phuloni constituency nangpelesi puthot pini pen longvak kepangcheng ponthu. Pini Thangthang niphai 17 arni Phuloni constituency keparlo Sarpo Teron arong along pen APHLC longvak atum chesik chedang ponthusi puthot bangso arong along pen barthusi longvak kachesong pangcheng ponthusi Phuloni constituency arlo rong atok atovar suding damsi pinongve Tarabasa atovar alongsi pele dampo lapen hadaksi boha ta dodampo pusi lamthe chethan pon. Lasi nelitum ke voter list keche aso atum aphan ingthan thetik ke longvak kedam pensi chesongbom dambomji pusi pherangke athengno ningje pon. Tangte Angtong Ingti Kathar pen pherangke athengno kaningje pon alamthe arju pon ik sinang. Phuloni pen Mirjeng Hanse report, Karbi Daily News. Long walk to justice, mate la keche kebe amen ingthan nangji pu keng pen kedam kachesong pini an ke ni 70 lo. Atumi arnisi nelitum dak Phuloni pen bar longledetlo, kebar longledet athe abangke hadak Phelangpi Kheroni along alam ke aphuthak nelitum kachesong akam dunjuilo, lasi atumi ke dak pen nelitum keng kedam aso asai angdeng abangke dam longledetlo. Si pini nelitum damthulo, lasi non laso kachesong esek nelitum keng pen damthuji ma damde ma laso aphuthak nelitum ningveng bong chingki chingvai thupo. Non jasemet rat atum athepi ke isivet lo tema. Seta non rat kethur halaso sentiment aning kithi haladak kedodun kenangsot. Pusi nelitum laso long walk abang kedamji kedamde alam, sang nang masang ne alam nelitum ningve alam ko chingki thuji lang. Seta to, kethan aling seta, Karbi Anglong arlo pini keche kebe chanpiklo puke kehang asarlang ajirdingpiklo. Lapen ereng keso pu alam ta ehem tikup along ereng keso pu ta lake lam kimi kali, lake aphrang ta solo lake. Seta itum ining thi thekthedet, ining pung thekthedet. Abinong et ke Pawan Kumar MAC keman arni amatsi lake bangsi nangparechodetlo pu angthek lang-etlo mati. Athe ilitum abang kosonne, lam neli mane arju ai tahai mene seta itum ke la ereng sose tik abangke bang nangdong ropre langbon ponsi matha chot. Ereng nangphophit tik ke bang nangkelang apot kali langbon pusi matha rong. Seta la kali mati. Ereng sose pin seta bang ephan elam elun ardi nangkepipelo pulo tangte laphansi khei kevir pulo. Pini lasi hem atikup along ereng keso an abangke lake abinong et ke angdeng kilit thu anlo lake. Angdeng anghoi kilit thu anlo. Lake phere nangphere dordepinlo, aman nangpi dordepinlo pu angtheklo. Lasi to punon punon non dak Phelangpi along pen abangke la keche kebe atum aphan tharli nangji pusi itum hangkonglo, lapen anpar sitame ladak jasemet la voter list along. Voter list along pulo tangte lake dak la Phelangpi aphan pudam vongvelo lake pini Karbi Anglong along konat nat ma kedo-an sitame lake la parokpo atum an aphan ke amen si ingthan-et nangpo. Longle phelang apot an tame ingthan-et nangpo, hithi kulat anta pedor longle do nangpo. Atum dak kecho ason dolang, choklem chodam ason dobomlang pulo tangte dak kedoji aphan aning hangbompo. Seta itum choklem chodam non longle phelang anta ingkir thailo. Beha bepar kachoklem avarsai ta ingkir thailo, gari motor kevek avarsai ta ingkir thailo pu angton ingkir thailo pulo tangte latum ta dak kedoji ke aning hanghelo lake. Lapen lata itum aron rally kaningje pu ta kali lake aron dokok pusi kaningjelo. Lasi lahelo khei kachepajok atovar pu chini lorsi pini lapu-an ta itum chesonglo. Lasi Karbi Anglong rat aphan choningrilo. Non laso aning kithi, laso aning kipung abangke lake mi abang, la kri abangke ingtangkring nangpo. Lasi kadokave aphan choningrilo. Laso aning kithi, laso aning kipung abangke reng-et si padover nangpo. Penap penap dik ingsamri abangke chokchedetpo. Labang kadokave aphan choningrilo. Sir, tangte tongsekot pen 144 CrPC pangdak aputhak nangli ahin pen pilo thep klang nini. Oh, 144 CrPC non pangdakdet abang lake hala district administration atum ta methang asai angdeng keklemlo he. Itum ahin pen lake kham kedunji athai avelo. Seta non 144 CrPC pidet amatsi non mat kechok ketheng kenep kangnang pulo tangte lake hur chodut pu lake. Lasi district administration atum sitame lake dak Non pini Karbi akhei atum ta aning kithi, aning kipung, aning ke-oi dolo apotsi latum aphan ta pachesong nang, ingsamjin pen pachesong nang pu abangke latum ta mathadun thek nangkokpo. Nepdun rong, ingnangdun rong lo pulo tangte lake ansose si hur chorongpo dak. Oh, lasi aron lo, aron lo pu amat arvi ar-e lang, langle amatsi nep longlo pute nep chek nangpo pu aphan kali mati. Itum laso angbong chingki chethan pen kosonlo apacheton pon mepo lata lang nai. Lasi la kangsam atovar si ri nangpo. Rat chari asong do-an, lo charli asong do-an, ahamphang asong do-an aphan ta hangpetji pusi pulo. Halaso along abangke nelitum APHLC pu asong pen sitame chedondunlo, chekroidunlo, lapen laso kepha amei along ke chetongdunpo. Seta non nanglitum pherangke athengno masi ningjedakpo, la ingkoi arni ne jongsi rat aning theklong, rat aning arong klong alam jongsi longle pulo tangte, hala dak kachingvai aklam along masi lake chesongdunpo. Atumi het sitame phelangpi kachesong aklam along masi rat athengno neli methang mata chechak tekanglo. Ingkoi arni kachesong amat jongsi ning ingsamjin, ning theklong alam longle pulo tangte hala dak kachatai along masi chesongdunpo pu. Lasi lake klemvekpo lake. Si mo laso aphi kopi pima dak ahur kecho alam anke lake dak non council keja atum si lake arpu ji-en nangpo lake. Lahelo.